Voilà. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha n les supporters n la JSK, ma yehda-ken Rebbi, atan le match akkin n Paradou, xeṭṭan la JSK s imelyan. Acuɣef? Ɣef les fumigènes. C'est une récidive. Récidive, axaṭer tella-d uqbel ayakini, tella-d, tettwaxeṭṭa déjà la JSK i temlilit tamezwarut tuɣalin, nettat akked Cclef. Tettwaxeṭṭa tamezwarut, donc c'est un avertissement. La deuxième, c'est la récidive, d tagi d-yeḍran contre le Paradou. Akk tura, ma yella ḍran-d les fumigènes, ilaq ad teẓrem belli ad tettwaxeṭṭi la JSK s un huis clos. Ad s-id-yeḍru un huis clos. Ur teẓriḍ anwa le match huis clos mbeɛd. Espérons que ur d-iḍerru ara jusqu'à la fin de la saison. Nniwteɣ di les fumigènes. Nniwteɣ, ma yehda-ken Rebbi, les fumigènes, ur ilaq ara ad